Ntawm no yuav mus rau ntawm tag kis no, mus rau pem lub hav xyoob no na. Saib puas muaj ntsuag, khawb ob peb tug tej ko coj los saib puas tau noj ib nyuag pluag tej ko. Ntev ntev lawm tsis paub ntsuag puas yuav tau tuaj thiab. Hnub no nyuam qhuav mus thawj hnub thiab na. Cov phooj ywg nej, cov niam txiv nej txhua tus ho pab saib kuv zaj video no thiab. Yog nej leej twg ho tsis xav saib no los ho tawm mus los tau, ho yog leej twg xav saib ho los yog nyiam no ho pab nias kuv lub đăng ký thiab pab txhawb nqa kuv thiab na. Peb sib pab peb thiaj li muaj kev lom zem na yom. Ib yam li tias kuv tso los nej ho tau saib, nej tso ho kuv los tau saib. Nej tso kuv ho pom, kuv tso nej ho pom na. Peb sib pab txhawb nqa. Ces lub sij hawm no yuav mus ntawm no mus rau pem saum no, saib pom cov xyoob. Tsis paub xyov puas yuav tau ntsuag puas yuav tuaj thiab, nyuam qhuav tuaj thawj hnub thiab. Nim no lawv Hmoob toj siab ces lawv kuj tuaj lawm tab sis peb nyob chaw qis ces tsis paub xyov puas tau tuaj thiab. Ntawm no na, yuav mus ntawm no rau tom no saib puas muaj ntsuag na. Ntawm no na, mus txog ntawm no saib, pom ib nyuag tus me me ntawm no xwb. Pom ib nyuag tus me me xwb, tab tom khawb, tsis paub xyov puas loj na. Me tag npaum no es, saib ntawm tej no mus tom tej no saib puas muaj thiab. Tsis pom muaj li. Hmoob twb muab khawb tag, pom ib nyuag tus li ntag. Mus ntawm no tom tej no saib puas pom muaj. Muaj no ces ib pliag kuv mam thaij rau nej saib. Ntawm no muaj ib tug ntag, nej saib. Thaij meej meej, ntawm no muaj ib tug ntag tab sis nyob tub kawg li. Khawb saib puas laib os. Tawv kawg li. Ub, nej qhov tuaj loj no xwb. Nej saib, khawb ntsuag, nej qhov tuaj me me xwb os. Ub, nej qhov tuaj tsis pom muaj li na. Muaj tsawg tsawg xwb. Ntev ntev mam nrhiav laj ib nyuag tus tej ko. Ntawm koj puas muaj na? Cas tsis pom muaj li. Los sis yus tsis paub nrhiav ntsuag. Tus ko tsis zoo noj, ntxwv tsis tu. Tu li. Tom koj puv tuav ko kuv twb tsis yuav. Ntxag kiag lawm muaj ib kis vam tsib. Pob txog taw luv hlo. Muaj txog hauv no. No, tsis muaj nyiaj yuav ntxag kiag ces txog ntawm tej no, khawb ntawm tej no coj mus noj xwb lauj. Txog siav me ntsis los kav liam, tsis paub nyiaj muag. Koj twb muaj yau thiab khawb. Ntawm no na, saib, tus me me no xwb, nyob tub tshaj plaws. Tub kawg nkaus li, tau liag me me. Mus tom no, tom ko tsis muaj. Tsis muaj. Khawb tsis pom muaj li.